Кэнники сылларга Нам улууһугар тутуу салаатыгар элбэх үлэ ыытыллан, саҥа дьиэ бөдөҥ эбийиэктэр тутулла тураллар. Бүгүҥҥү биэриибитигэр Нам улууһа үлэҕэ-хамнаска сайдыытын туһунан кэпсиэхпит. Мин бүгүн Эҥсиэлэ хочотугар киирии аартыкка кэлэн турабын. Биллэн турар, хайа баҕар сиргэ-уокка сайдыы төрүөтэ суол оҥоһуута буолар. Ол курдук, бу Нам кыраныыссаттан саҕалаан суолу тупсарыыга улууска улахан кээмэйдээх үлэлэр ыытыллыбыттара. Нам улууһа Дьокуускай куораттан чугас сытар буолан, үлэҕэ-хамнаска ситиһии биир үрдүк көрдөрүүтүнэн суол оҥоһуута буолар. Онуоха урукку аспаалы көтүрэн, аныгылыы технологиянан саҥалыы уурбуттара. Бу үлэ куттала суох уонна хаачыстыбалаах айан суола национальнай бырайыагынан оҥоһуллубута. Ону тэҥэ Хатырыкка диэри асфальт тэлгэммитэ. Онон бу хайысханан сылдьар улуус хоту өттүнээҕи нэһилиэктэрэ, бэл, кэбээйилэр асфальт тэлгэммит көнө ньуурдаах суолунан сылдьаллар. Суол сайдыы төрдө, олох төрдө диэн буолар. Ол иһин суолларга улахан болҕомто ууруллуохтаах диэн көрөбүн. Уонна онно ууруллуоҕа даҕаны. Билигин Салбаҥҥа дылы суол проектно-сметнай документацията оҥоһуллан бүтэн эрэр. Үлэ бара турар Трой Хомустаахтан Дружба диэн Суоттуга дылы суол. Маны таһынан өссө Кысыл Сыыр ымыйахтаах Үөдэйгэ дылы суолбутун проектнай-сметнай документацияны оҥоттороммут заключение, положительное заключение ылбыппыт, онно эмиэ финансирование үлэлэһэ Дальше былааҥҥа баар өрүс уҥар суолларбытын Арбын, Көбөкөн, Фрунзе, Трой Хомустаах холбооһун. Суолу оҥорууну тэҥэ Хатырыкка диэри 13 автобус тохтобула турбута. Нэһилиэккэ киирииттэн саҕалаан 80-тан тахса уулуссаны сырдатар уот тардылынна. Киин уулуссаҕа икки биэрэстэ уһуннаах тротуар, балтараа биэрэстэлээх күрүө оҥоһуллан, дьон куттала суох уулусса устун сатыы сылдьалларыгар табыгастаах буолла. Быйыл Нам улууһугар Хатырыктан төрүттээх бөдөҥ государственнай уонна политическай деятель Максим Кирович Аммосов төрөөбүтэ 125 сылыгар Максим Аммосов сыла биллэриллибитэ. Кини үбүлүөйдээх сааһынан уонна автономия тэриллибитэ 100 сылынан чулуу киһи төрөөбүт нэһилиэгэр элбэх суолталаах үлэлэр ыытылла тураллар. Максим Кирович Аммосов, Илья Егорович Винокуров өтө инникитигэр маннык буолуо диэн көрбүт баҕа санааларын олоххо киллэриигэ биллэн турар үлэ бара турар гынан баран мин көрүүбэр толору барыта киирэ илик. Промышленность, тутуу, тыа хаһаайыстыбата хайдыа диэн көрбүт көрүүлэрин олоххо киллэриигэ үлэ дьэ бара турар. Бу улахан киэҥ үлэ буолар, сайдыы хас төрүттээх, үчүгэй да куһаҕан төрүттэрдээх буолар, элбэх дьон-сэргэ кэлиэҕэ, элбэх саҥа технологиялар үлэ киириэхтэрэ. Бу манна биһиги бэлэм буолуохтаахпыт билигин. Максим Аммосов аатын сүгэр Хатырык орто оскуолатыгар капитальнай өрөмүөн ыытыллыбыта. Тас үлэҕэ кэлин фасада, пандус оҥоһулунна. Оттон иһирдьэ өттүгэр киирии аантан саҥардыы үлэтэ ыытыллыбыта харахха быраҕыллар. Оскуола өрөмүөнүн уйгу хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ оҥорбута. Нэһилиэги сайыннарыы үлэлэриттэн биирдэстэрэ Максим Аммосов аатынан Государственность музейын дьиэтигэр быйыл капитальнай өрөмүөн ыытылла турар. Срога до 20 октября бүтүөхтээх. Ол кэннэ дьэ бу музейбыт саҥалыы экспозицията уларыйар. Бу экспозициятыттан уларыйбатаҕа ыраатта. 2005 сыллаахтан ыла биир экспозиция туттарбытын кэннэ билигин саҥа экспозиция туран Максим Кириллович 105 сааһыгар саҥалыы экспозиция арыллыахтаах. Саҥа сүүрээнинэн манна бу музейбыт тиэргэнин таһыгар сквер республики диэн мини-парк оҥоһуллуохтаах. Бу онтон биһи дьаһалтабыт идеятынан бу манна оҕо сынньанар сирэ улахан киһи улахан дьон сынньанар сирэ да манна уонна бу информационнай стенделээх буолар. Хатырык нэһилиэгэр быйыл элбэх үлэ тэҥинэн бара турар. Бу Максим Кирович Аммосов аатынан уулуссаҕа саҥа культура уонна спорт киинэ үлэҕэ киирэрин олохтоохтор бары күүтэ сылдьаллар. Элбэх өҥөнү оҥорор культура уонна спорт киинэ өрөспүүбүлүкэтээҕи инвест программанан тутулла турар. Икки этээстээх, уопсай иэнэ икки аҥаар тыһыынча квадратнай миэтэрэ. Тутуу үлэтин улууска элбэх үлэни ыыта сылдьар Вадим Кудуков салайааччылаах Намстрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сүрүннүүр. Бу тэрилтэ Хатырыкка Демография национальнай бырайыагынан 75 миэстэлээх оҕо саадын тута сылдьар. Бу тутуулары тэҥэ Хатырыкка хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү тосхолунан бастакы таас дьиэ тутуллубута. Жилье и городская среда программанан икки этээстээх дьиэ дьэндэйбитэ. Манна билигин 10 ыал киирэн олорор. Хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү федеральнай программа үлэҕэ киириэҕиттэн Нам улууһугар үгүс эргэ дьиэни көтүрдүлэр. Ол оннугар 2019 2022 сылга диэри үлэлии турар программанан уопсайа 641 кыбартыыра киирдэ. 2078 киһи дьиэлэннэ. Үөдэйгэ саас бу программанан икки мэндиэмэннээх таас дьиэ үлэҕэ киирбитэ. Бу дьиэҕэ алта ыал олорор. Бастакы Хомустаахха хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программанан үс дьиэ үлэҕэ киирэн 20 ыал алаһа дьиэлэммитэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ 20 кыбартыыралаах дьиэ тутулла турар. Бастакы этээһигэр социальнай эбийиэктэр, атыы, эргиэн кииннэрэ киириэхтэрэ. Партизан нэһилиэгэр бу программанан 9 кыбартыыралаах дьиэ тутулла турар. Технопрофи хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ бу сылга тутуутун түмүктүүр былааннаах. Бу нэһилиэккэ эмиэ бастакы таас дьиэ буолар. Никольскайга дьон-сэргэ олоҕо тупсарыгар туһаайыллыбыт программанан бу саас икки кыбартыыралаах дьиэ киирбитэ. Хамаҕатта нэһилиэгэр хаарбах туруктаах дьиэҕэ олорор дьон усулуобуйата эмиэ тупсуоҕа. Нэһилиэккэ 24 кыбартыыралаах түөрт этээстээх дьиэ тутуутун үлэтэ саҕаланна. Чернышевскай уулуссаҕа түөрт дьиэ киирэн турар. Саҥа дьиэҕэ-уокка 168 дьиэ кэргэн олохсуйбута. Бу үлэни барытын олохтоох Намстрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ыыппыта. Дьиэни тэҥэ оҕо былаһаакката, спортивнай былаһааккалар оҥоһуллубуттара, инники өттүгэр олохтоохторго гаражтар тутуллуохтара. Оттон Нам килбэйэр киинигэр АЕП хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сайдыы тиһэх технологиятынан үс саҥа дьиэни туппута. Манна уопсайа 80 ыал киирэн олорор. Бүгүҥҥү күҥҥэ 19 уонна 27 кыбартыыралаах дьиэлэр тутулла тураллар. 2023, 2024 сылларга диэри бу кыбаартал сайдан, тэнийэн, өссө эбии дьиэлэр тутуллуохтаахтар. Хаарбах дьиэттэн көһөрүү диэн биһиги дойдубут Россия президенэ Владимир Владимирович Путин быһа сорудаҕынан оҥоһуллубут программа буолар. Манна республикабытыгар биһиги Ил Дархаммыт буолуох бэйэтин тус хонтуруолугар илдьэ сылдьар программа. Маннык Сыалай биир государственнай система буолан, үлэ-хамнас бара турар буолан, манна саха иһигэр элбэх үлэ бара турар. Ол иһигэр Нам улууһугар эмиэ бу хаарбах дьиэттэн көһөрүүгэ эмиэ элбэх үлэ бара турар. Бу сылларга 29 тыһыынча квадрат дьиэ көһүөхтээх. Холобура бу турар сирбитигэр бу улууспут кинигэр Нам селотугар манна сыала маннык биир көрүҥнээх квартал буолар. Бу бу маннык дьиэлэр барыта бу мас дьиэлэр оннугар баар буолуохтара. Уонна оттотугар оҕо сынньанар площадката, улахан дьон сынньанар площадкалара, спортивнай площадка им баар буолуохтара. Маннык комплексно маннык кварталларынан тутар квартальная застройка диэн оҥорор быдан көдьүүстээх үчүгэй эбит диэн түмүккэ кэлэн сылдьабыт биһиги уонна билин бу переселениебытын оннук ытаары ытабыт квартальная застройканы. Өрүс нөҥүө сытар нэһилиэктэргэ эмиэ хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программата тэтимнээхтик үлэлиир. Иккис Хомустаахха бу программанан таас дьиэ киирэн, 17 ыал олохсуйан олорор. Кыһыл дэриэбинэҕэ түөрт кыбартыыралаах дьиэ киирбитэ. Хатыҥ Арыыга 14, Бөтүҥҥэ 14, Түбэҕэ түөрт, Таастаахха алта, Искраҕа алта кыбартыыралаах саҥа дьиэлэр Хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программанан тутулла тураллар. Онон кэлэр өттүгэр үгүс киһи баҕа санаалара туолан, көмүс уйаланыахтара. Нам улууһугар хомойуох иһин элбэх хаарбах чааһынай дьиэлэр бааллар. Бу хаарбах чааһынай дьиэлэргэ олорор дьоннору саҥа дьиэлэргэ көһөрүү туора механизмын республика таһымыгар дуу, Россия таһымыгар дуу тэрийэллэригэр туруорсуу үлэтэ барар, бара турар. Оттон хаарбах дьиэттэн көһөрүүгэ чааһынай дьиэлэр баҕар киириэхтэрэ диэн этэллэр. Онно киирэллэр буоллар олох үчүгэй буолуо этэ. Мин көрүүр олох киириэхтэрин наада. Ити олох кыттарбатах хайысхабыт, итини биһи тупсарыахтаахпыт. Демография национальнай программанан Хамаҕаттаҕа 204 миэстэлээх оҕону иитэргэ толору эппиэттиир, иитээччилэргэ педагогическай таһымнара үрдүүрүгэр кыаҕы биэрэр үс этээстээх оҕо уһуйаана киирбитэ. Тутуу 2020, 2024 сылларга Саха Республикатын үөрэҕириитин сайыннарыы программанан ыытыллыбыта. Хамаҕатта килбэйэр киинигэр тутулла турар 220 миэстэлээх оскуола иһигэр биэһэн миэстэлээх интернат бу сылга Билии күнүгэр аанын арыйыа. Бу курдук улахан суолталаах тутуулар олохтоохтору уонна төрөппүттэри олус үөрдэллэр. Бастакы Хомустаах нэһилиэгин кырачааннарыгар аналлаах биир этээстээх уһуйаан тутулла турар. 75 миэстэлээх, түөрт группалаах буолуоҕа. Бэдэрээтчит Восток Капитал хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ. Тутуу үлэтэ алтынньы ыйга түмүктэниэхтээх. Нам сэлиэнньэтигэр 204 миэстэлээх оҕо уһуйаанын сыбаайата түспүтэ. Бу оҕо кыһата инвест программанан тутуллар. 2023 сылга аанын арыйыахтаах. Нам киинигэр 98 миэстэлээх Солнышко дьааһыла саад үлэҕэ киирбитэ. Манна биирдэриттэн үстэригэр диэри саастаах оҕолор хабыллаллар. Кыра саастаах оҕолорго туһуламмыт детсад буоларын быһыытынан эмиэ безопасность өттүтүгэр, оборудование өттүтүгэр барыта оҕоҕо сааһыгар сөп түбэһэр миэбэллэр, оонньуурдар, техника безопасности өттүнэн арааһынай тэриллэр бааллар. Ол курдук таҥас курдар ыскааптар, оҕолору сууйар моечнайдар, кыра оҕо били киттиппит таҥаһын нагрудниктарын иҥин куурдар оннук ыскааптар иҥин үлэлии тураллар. Таһырдьа эмиэ условия барыта баар, бу теневой навестар, хас биирдии группаҕа игровой площадкалар, спортивнай оборудованиелар, оҕо холобура үс сааһыгар дылы сылдьар условията барыта көрүллэн турар. Кыһыл дэриэбинэҕэ 35 миэстэлээх оҕо саада тутулла турар. Бэдэрээтчит Прогресс хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ. Сыл бүтүүтэ түмүктэнэрэ былааннанар. Оттон Модукка уһун сыллаах туруорсуу кэннэ 105 миэстэлээх оскуола тутулла турар. Бырайыак быһыытынан икки мэндиэмэннээх оскуолаҕа спортивнай уонна актовай саалалар, толору тэриллээх кабинеттэр, ис бараана аныгылыы көстүүлээх буолуоҕа. Былаан быһыытынан 2023 сылга түмүктэниэхтээх. Партизан нэһилиэгэр кырачааннар дьоллоох биһиктэрин сыбаайата түспүтэ. Нэһилиэккэ кэлиҥҥи сылларга оҕо ахсаана биллэ элбээн иһэр. 98 миэстэлээх оҕо кыһата былаан быһыытынан 2024 сылга аанын арыйыахтаах. Түбэҕэ 60 да 30 миэстэлээх оскуола-саад тутуута саҕаланыахтаах. Искраҕа 25 миэстэлээх уһуйаан тутуллуохтаах, 2023 сылга киирэрэ былааннанар. Нам киинигэр биир улахан тутуунан икки мэндиэмэннээх кырдьаҕастар олорор интернаттара тутулла турар. Тутууну АЭП Капитал хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ыытар. Саҥа тутуу 2023 сыл төрдүс кварталыгар киириэхтээх. Объект кээмэйэ сүрдээх улахан, холобура биһиги билигин олорор диэбит 700 квадратнай метрэ буоллаҕына, бу объект 4700 квадратнай метрэ буолуо. Ол аата 4-5 бүк улахан. Бу дьиэ бэйэтэ сүрдээх аныгылыы типовой проектаах буолар. 65 миэстэ барыта иккили киһилээх благоустроенный хостоох хостордоох буолар, икки лифтээх буолуоҕа. Инньэ гынан биһи кырдьаҕастарбытыгар бу инвалид колясочник инвалидтарбытыгар киирэллэрэ тахалларыгар сүрдээх табыгастаах проект диэн. Маны таһынан проекпыт иһигэр сүрдээх барыта киирэн турар. Остолобуойтан хаҕалаан туох баар дьарыктанар хосторо, залалара, прачечная, изолятора чисто барыта бу биир комплекс дьиэҕэ буолуохтаах. Онон биһиги оттон бу хаҥа дьиэ тутулларын сүрдээҕин үөрэ-көтө күннэтэ көрөбүт уонна кэтэһэбит. Кыһыл дэриэбинэҕэ 2019 сыллаахха фельдшер-акушер пууна арыллыбыта. 130 квадратнай метр иэннээх аныгы дьиэҕэ ыарыһахтарга аналлаах холл, процедуралары оҥорор, ыарыһаҕы көрөр кабинеттар, аҥарыгар исписэлиис олорор дьиэтэ баар. Салбаҥҥа доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыагынан саҥа фельдшер-акушер пууна арыллан үлэлии турар. Чөл олоҕу түстүүр саҥа пуун оборудованиенан, миэбэлинэн толору хааччыллыылаах, онон олохтоохтор хаачыстыбалаах өҥөнөн туһаналлар. Бөтүҥ нэһилиэгэр доруобуйа харыстабылын киинэ тыа сирин биир кэлим сайыннарыы программанан тутуллан киирбитэ. Кииннэммит балыыһа бастакы этээһигэр компьютернай томография кабинета арыллыбыта. Манна 9 кабинеты холбоон, уопсайа 200-тэн тахса квадратнай метрэ иэннээх сиргэ томография кабинета баар. Бу саҥа аппарат кэлиитэ улуустааҕы доруобуйа харыстабылын историятыгар биир улахан ситиһиинэн буолар. Улуус дьаһалтатын уонна Намнааҕы кииннэммит балыыһа быһаччы туруорсуутунан регионнарга доруобуйа харыстабылын бастакы сүһүөҕүн тупсарыы программанан үбүлэнэн ситиһиллибитэ. Бүгүҥҥү күҥҥэттэн кабинеппыт круглосуточно диэххэ да үлэлии турар. Тоҕо диэтэргин түүн эмиэ экстреннэй ыарыһахтар кэлэллэр, олору эмиэ түһэртиибит. Онон стационар, амбулатория ыарыһахтарын диэн арааран түһэртиибит. Уонна ковид ыарыһахтарын эмиэ бириэмэтинэн барыларын арааран түһэрэн үлэлии турабыт. Атын ыарыылары эмиэ билигин көрөбүт. Көрөн хаҕалаатыбыт. Лицензиябытын ылбыппыт, ол иһин кабинеппыт билигин уже полностью толору үлэлиир кыахтанна. Стационар ыарыһахтара, онно холобура ити сүрэх, тимир ыарыылаахтар киирэллэр. Уонна буллаҕына основном туох онкологиялаах ыарыһахтарбыт. көрдөрүнэллэр. Уонна уонна ковидтаах. Ыарыһах хатта кэлэн түһэр, манна аппараакка түмүгэ улаана хасыанар хаража бырааһыгар, эмтиир бырааһыгар барар, тиийэр. Бөтүҥҥэ животноводческая семейная ферма диэн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин гранынан Дайыына фермерскэй хаһаайыстыба 105 миэстэлээх механизированнай баараҕай хотону үлэҕэ киллэрбитэ. Хамаҕаттаҕа сэргэ бааһынай хаһаайыстыба 2017 сыллаахха 65 төбөҕө анаммыт саҥа хотоно киирбитэ. Бу сылларга хаһаайыстыба үлэтин көрдөрөн, өрөспүүбүлүкэ суотуттан 30 мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүтэ. Искраҕа уонна Партизаҥҥа тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин программатынан 100 ынахха анаммыт хотоннор тутуллан киирбиттэрэ. Модут уонна Бастакы Хомустаах нэһилиэктэригэр сүүстүү төбөҕө анаан сүөһүнү көрүүгэ өҥөнү оҥорор кооперативтар хотонноро арыллан үлэлии тураллар. Кооперативтар үлэлэрин сүрүн хайысхата кэтэх ыал сүөһүтүн ылан уопсай хотоҥҥо тутуу. Үөдэйгэ эмиэ бу программанан 100 төбөҕө анаммыт хотон тутулла турар. Таастаахха саха ынаҕа боруода быһыытынан сайдарыгар анаммыт 105 миэстэлээх сүөһү иитэр баараҕай комплекс үлэҕэ киирбитэ. Сүүнэ улахан толору механизированнай эбийиэги паритет хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ туппута. Маны тэҥэ Таастаахха саха сүөһүтүн киинэ буолар научнай стационар тутулла турар. Сайылык, олорор дьиэ-уот, атын да хаһаайыстыбаннай тутуулар дьэндэйиэхтэрэ. Этнографическай, туристическай комплекска саха сүөһүтүн үүтүн, этин астаан амсатыахтара. Саха сүөһүтүн минньигэс аһа-үөлэ Арассыыйаҕа эрэ буолбакка, аан дойду брендэ буоларын ситиһэр улахан үлэ барыахтаах. Фермер буолуон баҕалаах киһи үлэтин саҕалыырыгар тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ ыытар Агростартап программата улахан өйөбүл буолар. Агростартап проект үлэлиэҕиттэн уопсайа 12 хаһаайыстыба ылла. Манна киирэллэр сүөһү ититэ, сылгы итиитэ канибазалаах уонна скороспелка өттүгэр буоланан хаһаайыстыбалбыттара. Ол быыһыгар мед иитэ оҥорон таһаарыыга оҕуруот уһуннук уһун кэмҥэ үлэлэтэр кыһыннары бу көрөгүтүн кытта биир теплица бүтэн эрэ тутуута бары гынатыктыбыт үчүгэйдик үлэлии дьаллар проектор олоххо киирбитэ. Дьиэлээһин программатынан киден жоҥото солаахтан уопсайа 31 дьиэ тутуллубута. Не бары тыа хаһаайыстыбатын үлэлиир дьоннор уонна социальнай сфера үлэлиир дьоннор программа киирэннэр дьиэлэрин туттан киирбиттэрэ. Биһи уллаана бу дьиэбитин тыа хаһаайыстыбатын программатынан туттан киирбиппит. Биэс ыал тэҥинэн киирбиппит. Бэйэбит буллаҕына оскуолаҕа үлэлиибит иккиэн кэргэмминээн. Ол иһин маннык программа көрүллүбүтэ биһиэхэ улахан күүс-көмө буолбута. Нам улууһун тоҕус нэһилиэгэр 12 сайылык үлэлии турар. Сэттэ хаһаайыстыба олохтоох дьаһалта куонкуруһун ааһан сайылыктары өрөмүөннээһиҥҥэ 500 тыһыынча көмө харчыны ылбыттара. Сайылыктар үлэлиир условиялара тупсан, таһаарыылаах үлэ үктэллэниэхтэрэ. Нам киинигэр икки үөрэх кыһатыгар Россия үөрэҕириитин министиэристибэтин үөрэҕи сайыннарыы программатынан капитальнай өрөмүөн ыытылла турар. Николай Хлопков аатынан Намнааҕы гимназия уонна Иван Гаврильев аатынан бастакы нүөмэрдээх орто оскуола истиин-тастыын төрдүттэн уларыйан, сонун көрүҥнэниэхтэрэ. Модукка Саха сирэ 21 үйэҕэ үтүө дьыала программанан биэһин миэстэлээх оҕо саада киирбитэ. Кыһыл дэриэбинэҕэ бу программанан элбэх функцияны толорор киин киирбитэ. Манна кулууп, спортивнай саала, почта, библиотека бааллар. Фрунзе нэһилиэгэр социальнай суолталаах культурнай административнай киин үлэҕэ киирбитэ. Саҥа тутуу нэһилиэк сайдыытын кэрэһэллиир, оҕоҕо, ыччакка элбэҕи эрэннэрэр киин буолан үлэлии турар. Бөтүҥҥэ Сардаана оҕо саада үлэҕэ киирбитэ. Саҥа оҕо кыһатыгар үс группанан биэһэн кырачаан иитиллэр. Бөҕө-таҕа тутуу Мин Сахам сирэ үтүө дьыала хамсааһынынан улуус дьаһалтатын уонна нэһилиэк кыттыгас үбүлээһининэн тутуллубута. Маймаҕаҕа культура уонна спорт киинэ тутуллубута, саҥа тутуу 2014 сыллаахтан саҕаламмыта, 2017 сылтан үтүө дьыала программаҕа киирэн үлэтин түмүктээбитэ. Хомустаах иккис нэһилиэгэр эмиэ бу программанан элбэх өҥөнү оҥорор культурнай спортивнай киин тутулла турар. Саҥа дьиэҕэ дьаһалта, почта, библиотека, спортзал, кулууп киириэхтэрэ. Тулаайах оҕолору олорор дьиэнэн хааччыйыы программанан 2018-тан бу сылга диэри Нам улууһугар тулаайах уонна көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт 37 оҕо бас билэр дьиэлэннэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ Нам киинигэр түөрт, Никольскайга түөрт кыбартыыралаах дьиэлэр тутулла тураллар. Быйыл Уһук Илиҥҥэ тыһыынча тиэргэн программаҕа Нам улууһуттан түөрт нэһилиэк кытынна. Үөдэй, Партизан, Хатырык, Хатыҥ Арыы нэһилиэктэрэ киирдилэр. Ол курдук бу программанан Хатыҥ Арыыга Мавра күөлүн саҥалыы тыынныахтара. Постепенно уолан-уолан бу күөлбүт почти онно эрэ хаалбыта. Онтуйбутун бу бу наһаа үчүгэй проект киирэн, бу проекка проект иһинэн хапсыбыппытыгар сүрдээҕин үөрбүппүт. Бу Мавра күөлбүт иккиһин тиллэн күөл, күөл, күөлүн аатын ааттатан уонна бу нэһилиэкпит саамай ортотугар бу культура центра да баар, ити кыайыбыт да скверэ баар уонна бу баларгыта тэҥҥэ кэккэ холобура тэбис тэҥҥэ манна турбута уонна бу күөлбүт күөлбүт уонна ровно деревня ортотугар турара сүрдээх үчүгэй диэммит нэһилиэк олохтоохтор сүрдээҕин үөрэбит. Бу күөлбүтүгэр билигин бу үс түөрт ый анараа түөрт тохтоһуох бэйэтэ билигин уже күөлбүт айас чыҥхатын көрүҥнэннэ. Манна бу нэһилиэк араас сараҥата барыта сынньаныан сөптөөх кырдьаҕаһыттан оҕотугар тиийэ сөптөөх. Бу детский площадка тутуллан эрэр. Манна холобура уу куттардахтарына каток буолуо, сайынын лодочный туох буолуо диэбит былааннаабыттара. Ханнык баҕарар үлэ көрүгэр былааннаах системнай буолуохтаах. Ол аата бастаан туран биһиги хас биирдии нэһилиэнньэлээх пуундарбытыгар, улууспутугар сыалам градостроительная документация баар буолуохтаах. Генеральный планнартан саҕалаан ирдэнэр документ, градостроительная документация барыта. Билигин биһиги бу Наммыт улууһугар үс нэһилиэнньэлээх пууҥҥа ол эбэтэр Хатыҥ Арыы, Нам селота, Хамаҕатта мастер-план диэн оҥоро сылдьабыт. Ол мастер-планнарга инники сайдыыга, инники сүүрбэччэ, отучча сылга сайдыыга туох баар буолуохтаай, туох оҥоһуллуохтаай, ханна общественное пространство, ханна ханнык объект тутуллуохтаах диэн барыта оҥоһуллуохтаах. Сылааһынан хааччыйар улуус биир тутаах Нам Коммунтеплоэнерго тэрилтэ хаһыс да сылын томороон тымныылары туох да саахала суох туоратар. Ол төрүөтүнэн кэмиттэн кэмигэр хочуолунайдарга өрөмүөн үлэтэ ыытыллара буолар. 2019-2022 сылларга барыта 13 хочуолунай саҥардыллыбыта. Иккис Хомустаахха быйыл улууска суох улахан кыамталаах модульнай хочуолунай үлэҕэ киирбитэ. Саҥа эбийиэк Намкоммунтеплоэнерго тэрилтэ инвест программатынан тутулунна. Бу эргэ котельнайбыт кыамтата кыра буолан бу туохтары социальнай объектары уонна чааһынай ыаллары кыайбакка манна нэһилиэнньэ көрдөһөн бу саҥа модульнай терморобот диэн котельнай оҥорбуппут. Онтуйбут былырыын 21 сыллаахха үлэҕэ киирбитэ. Бу буоллаҕына кыамтата 4 мегаваттаах диэн. Онон быйыл буоллаҕына биһиги бу котельнайга бу үөһэ дэриэбинэбит ыалларын барытын уонна социальнай объектары детсады уонна школаны туохтааммыт ититиэхтээхпит холбуохтаахпыт бу буоллаҕына туох чоҕунан оттуллар котельнай уонна туга механизация чоҕун киллэриитэ гинэ механизация Социальнай гаастааһын программата улууска күүскэ киирэн эрэр. Онон үгүс ыал күөх төлөҥҥө тииһинэр кыахтанна. Быйылгы сылга 183 учаастакка гаас киириэхтээх. Нам киинигэр гаас давлениетын кырыымчыктара бааллар. Маны туоратааһыҥҥа, кэҥэтиигэ киэҥ былааннаах үлэлэр ыытыллыахтара. Өссө биир сүрүн үлэнэн Нам сэлиэнньэтиттэн Хамаҕаттаҕа диэри 4 биэрэстэ 600 метр уһуннаах иккис эрэдэһик гаас утаҕын тардыы үлэтэ барыаҕа. 2024 сылга диэри 400-тэн тахса чааһынай дьиэҕэ гааһы киллэрии үлэтэ былааннанар. Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр культура национальнай бырайыагынан культура дыбарыаһа тутуллан киирбитэ. Кэрэ тутуулаах уораҕайы Саха Капитал хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ тутан таһаарбыта. Бу саҥа дьиэҕэ билигин үс тэрилтэ киирэн үлэлии олорор. Нам сэлиэнньэтигэр сүҥкэн суолталаах культура уонна духовность дыбарыаһа тутулла турар. Олохтоохтор сүүрбэччэ сыл күүппүт тутууларын алмааһы хостуур АЛРОСА компания уонна Үүнэр көлүөнэ фонда үбүлээн олоххо киллэрэн эрэр. Уустук архитектурнай халыыптаах дыбарыас бырайыагын Якут Агропромпроект хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ оҥорбута. Оттон тутааччылар РДР Групп хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ. Саҥа дыбарыас быйыл Максим Аммосов үбүлүөйдээх сылын түмүктүүр үөрүүлээх быһыыга-майгыга үлэҕэ киириэҕэ. В общем, получается, что вот этот вот объект, он достаточно такой, как я сказал, объемный, сложный, да, но надо сказать, что наш агент РДР Групп работает достаточно так активно и успешно, можно сказать. Вот, если сравнивать, например, с теми нашими объектами, которые вот буквально недавние, то надо сказать, что это один из самых крупных объектов. Больше, наверное, вот Малая академия наук, учебный корпус в Актемцах, а, скажем, вот парк будущих поколений, который вот мы сейчас строим наш такой новый проект, да, в городе Якутске, он 5000 квадратных метров. То есть здесь в Намцах получается объект больше, чем тот, который мы строим в Якутске. Нэһилиэк сайыннаҕына улуус сайдар. Дэриэбинэ сайыннаҕына улуус киинэ сайдар. республика хайдар оттон баран иһэр була. Бүтүн Россия хайдар диэбит курдук буолла. Ол онну көрүүттэн биһи билин нэһилиэктэрбитигэр сайыннара тутуулары ыыта сатыыбыт. Оттон хомойуох иһин үлэ баҕарбыт курдук элбэх буолбат. Сорох нэһилиэктэргэ кыратык тутуу барар, сорох нэһилиэктэргэ арыый элбэх соҕустук барар. Но бу маны биһи система система оҥороммут нэһилиэктэри барытын хабаһатыбыт. Нэһилиэккэ барытыгар тутуу барыахтаах, нэһилиэк барыта тэҥҥэ хайдыахтаах диэн. Кыра, улахан диэн оруола суох. Тутуу норуот бигэ туругун бэлиэтэ. Кэлиҥҥи сыллары ыллахха, Нам улууһугар тутуу үлэтэ биллэ кэҥээтэ. Бу барыта тыа сирин сайыннарар программаларынан ыытылла турар үлэлэр. Онон улууска бииртэн биир саҥа тутуу күн аайы эбиллэн, бар дьон сүргэтэ көтөҕүллэр.